Makita nimo mga nagalutaw run ang bantayan ka diin nanda ya gin-ano, ginpanaog, November 8. Kag mga ano ya, mga alas 9 kang gabii. Ginburuligan lang man it ang mga kaibahan nga sa pihak nga kuan, nga bantayan para nga makuan, nagbulig man bay kanday bubong didto sa anda man. Sa bantayan sa pihak. Ang bantayan sa pihak, nagalutaw run. Bali, kaya, ginaano pa lang ya ang porma pa lang nanda dya sa may baybay. Ay, duro pa naobrahan da kaya may butang pa sanda nga galingan. Ang pukot, wa pa mabutang. Kag may mga alubaybay pa sanda nga ibutang dya kaya sa may kilid, natawag nanda ran nga ang ngaran. Makita bala nimo, nagatindug-tindug bala nga mga pusog ngaran. Ano, mga pusog, mga kuan, mga kahoy nga intok. Butangan pa nanda it alubaybay ran. Butang pa nanda dya ang balsa sa tunga. Kag butangan pa nanda ran ta mga iwag. Kabii, gin-ano lang namun ang gamit namun ang battery nga to. Kag ginbutang namun it iwag dya sa may baybay para nga makita ang mga tawo nga nagabulig kang butong kang ano, kang balsa. Ginbutang namun ang palo rudya tang iwag kabii sa babaw kaya para nga maiwagan ang dya bay kaya ginplastar ang ano, balsa. Kaya gin-iwagan namun kabii, November 9. November 8. November 8. Para nga masaop dya sa may baybay. Taub bay kabii mga alas 9. Actually, ang taub alas 10, galing ay gintulod lagi nanda kang mga alas 9. Tapos kabii, ginpormar nanda dya sa baybay. Amo ya ma ang mga sako nga ginpangbutangan tang baras. Ang ana gid tani bubo nga ano kaya daan, intok ta nga mga sako, galing nga ang ginpangita namun nga yari dya sa may palibot-palibot lang man dya sa Bagumbayan, didto sa Kalabanog. Mga sako tang feeds ya. So, dragko ta ya. Nang equivalent it sangka feeds nga sako nga ya. Tatlo siguro ko, o kon darwa ka sako nga intok. Pangbutangan bala it bugas nga ti 25 kilos. Aya tana 50 kilos tana ya nga feeds. Mas bahul ta ya kaysa sa 50 kilos nga burgasan. Kulang pa gani man siguro ya, ay, mangkutan ko si Bubong kon pira pang kulang, ay baklan pa namun sa. Makita nimo ito sa may lawod nga rama. Amo ran ang bantayan kang sambilog nga kuan natun, ang sambilog nga bantayan didya. Yan. Tapos, ang amo ran ang bantayan nga rudya nayon sa may north. Kato natun dya. Ang bantayan nga ginhapitan natun ito, wara ra ta gana kaya. Kaya ito kaya nga matupa sa may pihak. Kaya nagaano sanda rudyan kaya, nagabutang kang pamato, sako, para tandaan karon kon magbutong ang kuan nga basi mga Huwebes o kon Biyernes, mabutong ang balsa nga ito nanda butang sa may babaw. Dyan sa may anda nga ginabutangan tang kuan,